18-19 asırlarnıñ soñunda qırımtatar mırzalarnıñ kündelik ayatı eki taraflama inkişaf ete edi. Birinciden, mırzalar öz qorantalarına, evlerine diqqat ayırıp kelgenler. Ekinciden ise cemaat işlerinde de faal iştirak ete ediler. Bu sırada qırımtatar halqnıñ meşur maarifçisi, bütün türk dünyasında belli olğan medeniyet erbabı İlyas Borağanskiy de ayrı yerni ala. İlyas Borağanskiy, qırımtatar neşircisi, hattat, maarifçi, türkşınas. O, 1852 senesi aprel 22-sinde qırımtatar mırzalarnıñ qorantasında doğdı. Başta musulman iptidaiy mektebinde, soñra yerli medresede tasil ala. 1867 senesi İlyas Borağanskiy Türkiyege kete ve 1874 senesi İstanbul universitetini bitire. İstanbulda yaşap, İlyas Borağanskiy kitaplarnıñ neşir etmesini, fotoresimler yönelişini, neşriyatnı ve şarqşınaslıqnı ögrene edi. Bu işlernen tamam yedi yıl devamında oğraşıp, maarifçi öz vatanına, yani Qırımğa qaytmaq qarar ala. Bahçisarayda o tercimeler ve kalligrafiya ile oğraşmağa başlay. 1876 senesi İlyas Borağanskiy Rusiyeniñ şeerlerine devamlı bir seyaatqa kete. Vaqıt keçtikçe Peterburg şeerinde qala ve tamam mında meşur Rusiye şarqşınaslarınen tanış ola ve tamam bundan başlap onıñ ayatı tolusınen deñişe. İlyas Borağanskiy şarq ve bir sıra avropa tillerini yahşı bilgeninen özüne çoq insanlarnıñ diqqatını celp ete. Onı belli Peterburg universitetiniñ şarq fakultetinde türk tili ve şarq kalligrafiyası boyunca lektsiyalar oqumağa davet eteler. Tamam mında Borağanskiy 1898 senesinden 1908 senesine qadar çalışa edi. Bundan da ğayrı, 1880 senesiniñ soñunda Rusiye imperiyasınıñ Tışqı işler nazirliginde hattat vazifesini becermek teklif eteler. 1893 senesi Peterburg şeerinde İlyas Borağanskiy arap urufatı, rus, türk, arap ve farsi yazısı ile birinci musulman basmahanesini aça. Aslında Borağanskiy içün keyfiyetli poligrafiya ve kitaplarnıñ dülber resimlemesi birinci yerde tura edi. Paytahtta basmahaneniñ açılması rus musulmanlarınıñ ayatında emiyetli bir vaqia oldı. Lita tipografiya İlyasa Boraganskogo adlı basmahane birden büyük populârlıqnı qazandı. Vaqıt keçtikçe, tek arap urufatında degil de, Borağanskiy kiril ve latin elifbesine keçti. Neticede, onıñ basmahanesi sayesinde klassik edebiyatnıñ sırasına bir sıra musulman müellifleri de kirdi. Olarnıñ arasında qazah halqınıñ meşur maarifçisi, müteffekir, istidatlı şair Abay Kunanbayev da ayrı yerde turmaqta. Onıñ birinci şiirler cıyıntığını tamam İlyas Borağanskiy neşir etti. İlyas Borağanskiy öz vatandaşlarına daima qol tutıp keldi. Yaşlarğa Peterburg şeerleriniñ institutlarına kirmege yardım etip, öz basmahanesinde de olarğa iş tapa edi. İsmail Gasprinskiyniñ belli Terciman gazetasında 1900 senesi iyün ayında Borağanskiyge bir maqale bağışlanğan edi. Anda yazılğan ki, on, on beş yıl evelsi Peterburg şeerinde Qırım mırzalarından biri Bahçisarayda doğğan İlyas Borağanskiy yerleşti. Şu maqalede Borağanskiy Peterburg şeerinde basmahane açmaq içün ruhset alğanı ve anda rus, arap, türk ve fars tillerinde kitaplarnı neşir etkeni aqqında aytıla. İlyas Borağanskiyniñ basmahanesinde bir sıra neşirler derc olundı. Bu Vasiliy Smirnovnıñ Mavzoley Nenkican hanum, Opıt kratkой krımskotatarskoy grammatiki, Obraztsovые произведения osmanskoy literatury v izvleçeniyah i otrıvkah kitapları, İvan Krılovnıñ qıssaları, Aleksandr Samoyloviçniñ Sobraniye stihotvoreniy imperatora Babura, Dmitriy Mamin-Sibirâk yazğan Seraya şeyka kitabı. Bundan da ğayrı, Osman Asan oğlu Aqçoqraqlı qırımtatar tiline tercime etken Gogolniñ Evlenüv komediyasıdır. 1899 senesi Puşkinniñ Bahçisarayskiy fontan eseriniñ yubiley neşiri tamam mında basılıp çıqtı. Borağanskiy bir çoq şairlerge, yazıcılarğa yardım etip, öz parasına kitaplar bastıra edi. Onıñ basmahanesinde Qırım medeniyeti, tarihı aqqında kitaplar, derslikler, diniy, ilmiy, bediiy ve populâr edebiyat derc olundı. Bundan da ğayrı, tamam bu basmahanede bütün Rusiyede birinci Quran basılıp çıqtı. Çoq insan bilmey ki, amma tamam Borağanskiyniñ birinci Şarq bediiy basmahanesinde 1911 senesi büyük ve emiyetli bir iş, yani Sankt-Peterburgdaki qurulayatqan birinci cami fasadınıñ bezetmesi içün arap tilinde Quran-i Kerimden alınğan yazıları azırlanğan edi. 1910 senesi caminiñ temel taşını tiklegen vaqıtta musulmanlar arasında İlyas Borağanskiy de bar edi. 1917 senesi, yani inqilâpqa qadar İlyas Borağanskiy Peterburg şeerinde çalışıp yaşay edi. 1919 senesi o Başqırt atlı diviziyası içün tatar tilinde Salavat gazetasını neşir etmege sımarış ala ve onıñ üstünde çalışmağa başlay. 1920 senesi İlyas Borağanskiy Başqurtistanğa köçe ve soñki künlerine qadar kitap neşriyatı ile oğraşmağa devam ete. İlyas mırza Borağanskiy tek qırımtatar halqı içün degil de, Rusiye, em de bütün türk halqlarınıñ eyiligi, inkişafı içün hızmet etken, tarihımızda teren iz qaldırğan bir insandır.